yang pintar. Di pagi ini, Kak Etika akan bercerita tentang kelinci dan rusa. Kelinci ini sangat sombong. Penasaran bagaimana dengan ceritanya? Baik, kita simak ceritanya. Pada zaman dahulu, ada Paman Matahari. Paman Matahari ini sering menjelajahi langit dengan keretanya. Tapi ada yang beda, adik-adik. Paman Matahari menjelajahi langit dengan kereta yang tidak ditarik oleh kuda, melainkan oleh seekor rusa. Rusa itu sangat berbeda dengan rusa lainnya. Dia sangat menarik. Tanduknya yang besar, indah dengan titik-titik emas di tubuhnya. Dia adalah rusa kesayangan Paman Matahari. Paman Matahari selalu memberinya rumput hijau dan segar untuk rusa makan. Rusa pun menjadi kesayangan Paman Matahari. Suatu hari, Paman Matahari dalam perjalanan rutinnya melintasi langit menemukan pohon apel yang lebat. Paman Matahari pun berkata, "Oh, sungguh manis sekali. Kalian tahu siapa yang manis itu?" Di sana ada kelinci kecil yang lucu dan sangat gemuk dan sangat manis. Kelinci putih yang lembut terlihat jelas di antara rerumputan hijau di hutan itu. Tapi mendengar suara Paman Matahari dan rusa, kelinci itu menyembunyikan dirinya di balik pohon apel itu. Jantung kelinci berdetak sangat kencang. Dan Paman Matahari menghampirinya, kemudian mengambil kelinci yang lucu itu. Paman Matahari memegangnya dengan sangat lembut dan penuh cinta. Paman Matahari selalu membawanya kemanapun ia pergi. Dan setelah hari itu, ia mulai memanjakan kelinci. Dimanjakan oleh Paman Matahari. Rusa kecil yang malang, tidak ada lagi yang menyayanginya. Paman Matahari selalu membawa kelinci. Rusa pun menjadi cemburu. Kasihan sekali. Tapi ia tidak bisa berbuat apa-apa. Lalu pada suatu hari, rusa merasa sangat lapar. Dan dia ke hutan melihat pohon apel yang sangat lebat itu. Dan rusa pun memakan apel itu. Dan kelinci tiba-tiba melihatnya. Dan kelinci pun bertanya kepada rusa, "Hai, kau rusa, apa kau tahu apel yang kau makan itu milik siapa?" Rusa pun
berbalik dan terkejut mendengar kelinci mengatakan hal itu kepada rusa. Dan rusa berkata, "Ada apa denganmu?" Kelinci pun menjawab, "Ada apa katamu? Kamu tidak tahu pohon apel itu milikku. Berani sekali kamu makan apel itu." Dan rusa pun menjawab lagi, "Bagaimana mungkin ini milikmu? Ini milik Paman Matahari. Aku juga adalah miliknya, jadi aku akan makan buah ini." Kelinci menjadi kesal. Kelinci pun menjawab lagi, "Jangan berani-beraninya kamu memakan apel ini. Ini milikku. Kalau kamu berani memakannya, akan kupukul kamu." Rusa pun menjadi semakin marah. Rusa pun berkata, "Hai, berani sekali kau mengatakan seperti itu. Bila Paman Matahari tahu soal ini, dia akan memberimu pelajaran. Katakan saja padanya, aku tidak takut." Rusa pun menjawabnya, "Dengar kelinci, walaupun Paman Matahari lebih menyayangi kamu daripada aku, kamu jangan pernah berbicara seperti itu. Aku rasa cinta Paman Matahari membuat kamu menjadi semena-mena." Dan kelinci pun menjawab lagi, "Memangnya Paman Matahari itu siapa? Bumi ini bersinar karena kulitku yang putih." Rusa sangat terkejut mendengar pernyataan itu. Keesokan harinya, kelinci duduk di pangkuan Paman Matahari. Dan rusa pun masuk ke dalamnya dan berkata, Paman Matahari, kelinci menjadi kasar dan sombong karena Paman Matahari terlalu menyayanginya." Paman Matahari pun terkejut dan menjawab pernyataan rusa itu. "Kenapa? Ada apa? Apa yang terjadi?" Dan rusa pun menjawab, "Apa Paman tidak tahu yang terjadi kemarin?" Paman Matahari menjawab lagi, "Kemarin? Tidak, apa yang terjadi?" Dan rusa menjelaskannya, "Aku kemarin merasa sangat lapar dan aku memakan buah apel di hutan itu. Dan tiba-tiba kelinci datang dan mulai bertengkar denganku." "Kelinci bertengkar denganmu? Kelinci, apakah kau bertengkar dengannya?" Kelinci pun menjawab, "Iya, itu benar. Dia memakan pohon apel milikku. Dia memakan apel itu, Paman." Dan rusa pun menjawab, "Paman, apel itu milik kita semua kan? Apakah apel itu milik seorang?" Tiba-tiba Paman belum menjawabnya, kelinci langsung menjawab, "Iya, itu milikku. Kau tidak berhak untuk memakannya. Itu milikku seorang."
Rusa pun menjawab lagi. Coba lihat bagaimana ia bertengkar denganku. Dan dia juga berkata kalau seluruh bumi bersinar itu karena kulitnya yang putih, Paman. Sombong sekali dia. Dia menjadi sombong dan kasar. Mendengar semua itu, Paman Matahari menjadi sangat marah. Menakutkan. Dan Paman Matahari berkata, "Hai kelinci, itukah yang kau katakan pada rusa?" Kelinci pun menjawab, Iya, aku memang mengatakan itu. Dan itu juga benar. Itu alasanmu mengapa kamu selalu mengajakku untuk mengelilingi di hutan ini dan di langit ini, kan? Paman Matahari menjadi sangat marah. Paman Matahari kecewa dengan kelinci. Paman Matahari pun berkata, "Pergilah. Cintaku kepadamu membuat kamu amat sombong dan kasar." Semua cinta dan kasih sayang sudah tak berarti lagi bagi kelinci. Ia mengerti kesalahannya, tapi kini semua sudah terlambat. Dan pada suatu hari, rusa datang untuk menemui kelinci. Dan rusa pun berkata, Apa yang terjadi padamu, kawan? Kenapa kamu menjadi sangat kurus? Di mana gaya bicaramu yang sombong itu? Kelinci pun menjawab, Oh kawanku, kenapa kau bicara seperti itu? Padaku, aku sudah mengerti kesalahanku. Aku menyesal, kawan. Rusa merasa simpati kepada kelinci. Dan rusa pun berkata, Wahai kelinci, apakah kau sungguh menyesal? Sungguh kau berkata benar. Baiklah, sekarang kamu jangan menangis lagi. Aku akan bicara dengan Paman Matahari. Ayolah ikut aku menemui Paman Matahari. Rusa pun membawa kelinci menemui Paman Matahari. Dan rusa setelah bertemu dengan Paman Matahari, kemudian rusa berkata, Paman Matahari, aku menemui kelinci. Dia menyesal atas perbuatannya. Dan Paman Matahari pun menjawab, dia pantas mendapatkan itu. Paman Matahari, dia sangat menyayangimu. Dia sudah menyesali itu, Paman Matahari. Aku mohon, maafkan dia, Paman Matahari. Dan setelah itu, Paman Matahari mengikuti apa kata rusa. Dan Paman Matahari pun memaafkan kelinci. Baiklah. Aku memaafkan kelinci. Kelinci, kamu tidak boleh sombong lagi. Kamu tidak boleh kasar. Kamu harus berbagi dengan rusa. Apapun yang kamu miliki, kamu harus tetap berbagi dengan kawan. Kamu mengerti, kelinci? Iya, Paman Matahari. Aku mengerti. Maafkan aku, Paman Matahari.
Setelah itu, kelinci disayang lagi oleh paman matahari. Dan kelinci dan rusa menjadi kawan sejati. Mereka saling berbagi. Kelinci sudah tidak menjadi sombong lagi. Karena kelinci tidak mau jika tidak disayang lagi oleh paman matahari. Yes! Bagaimana ceritanya? Menarik tidak adik-adik? Agar lebih semangat, sekarang kita bernyanyi bersama tentang kesombongan. Tapi ingat ya, kita tidak boleh sombong. Tidak boleh sombong. Harus berbagi dengan teman. Karena yang disayangi ayah, ibu, guru itu anak yang baik, bukan anak yang sombong, anak yang pelit, atau anak yang nakal. Kita bernyanyi bersama ya adik-adik. Bernyanyi semua adik-adik. Ayo bernyanyi bersama. Kok sombong tingkong-tingkong, kok pelit tingkong-tingkong, kok nakal tingkong-tingkong, jangan begitu. Kok sombong tingkong-tingkong, kok pelit tingkong-tingkong, kok nakal tingkong-tingkong, jangan begitu. Anak sombong tambah kosong, anak pelit amit-amit, anak nakal bikin kesal, jangan begitu. Dengar dulu, anak baik sudah tentu patuh pada ayah, ibu, dan gurumu. Kok sombong tingkong-tingkong, kok pelit tingkong-tingkong, kok nakal tingkong-tingkong, jangan begitu. Kok sombong tingkong-tingkong, kok pelit tingkong-tingkong, kok nakal tingkong-tingkong, jangan begitu. Anak sombong tambah kosong, anak pelit amit-amit, anak nakal bikin kesal, jangan begitu. Dengar dulu, anak baik sudah tentu patuh pada ayah, ibu, dan gurumu. Semuanya bernyanyi adik-adik. Jangan sombong, jangan pelit, harus patuh, berbagi bersama teman-teman. Yeay! Ingat ya, gak boleh sombong. Sombong itu tidak baik. Anak baik harus berbagi. Kok sombong tingkong-tingkong, kok pelit tingkong-tingkong, kok nakal tingkong-tingkong, jangan begitu. Kok sombong tingkong-tingkong, kok pelit tingkong-tingkong, kok nakal tingkong-tingkong, jangan begitu. Anak sombong tambah kosong, anak pelit amit-amit, anak nakal bikin kesal, jangan begitu. Dengar dulu, anak baik sudah tentu patuh pada ayah, ibu, dan gurumu. Kok sombong tingkong-tingkong, kok pelit tingkong-tingkong, kok nakal tingkong-tingkong, jangan begitu. Kok sombong tingkong-tingkong, kok pelit tingkong-tingkong, kok nakal tingkong-tingkong, jangan begitu. Anak sombong tambah kosong, anak pelit amit-amit, anak nakal bikin kesal, jangan begitu. Dengar dulu, anak baik sudah tentu patuh pada ayah, ibu, dan gurumu. Patuh pada ayah, ibu, dan gurumu. Yeay! Cerita dari Kak Tika sampai di sini ya adik-adik.
Dadah, ingat, jangan sombong, harus saling berbagi. Dadah adik-adik, ingat ya,